Gewalt géint Fraen, Männer a Kanner soll och hei am Land keen Kavaléiersdelikt méi sinn. Aus eegener Erfarung, 11 Joer toxescher Bezéiung, mat allem wat een sech do ka virstellen, kann ech soen, dass dat mat iergendeppes mat engem mécht. Dat ass en Trauma, deen een schwéier vergësst. Ech ginn oft a Schoulen a Lycéeën an do ass et erschreckend ze gesinn, dass minimum an all Klass ee Kand opsteet, een Jugendlechen, dee mer seet, dass e weess vu wat ech schwätzen, well en dat selwer erlieft huet am eegene Leif oder ee kennt, eng Mamm, e Papp, eng Schwëster, e Brudder, e Kolleeg, deem genau dat geschitt. Loosst eis dat zesummen upaken. Ech si wierklech frou, dass ech mat der csv zesummen, dass si mech ënnerstëtzen, fir genau deen Tabu ze briechen. Et soll hei am Land dat net méi ënnert dem Dësch, ënnert dem Teppech gekiert ginn.